Mambo, te repito lo que hay. Te voy a hacer unas preguntas. Si respondes mal, el detector de mentiras lo va a detectar, ¿entendido? Sí, hermosura, entendido. Dispara, dispara. El pollito con patatas, ¿quién se lo ha comido, Mambo? ¿Tú o la guapita de tu mejor amiga, la Jaya, la perrita más guapa del mundo? Dime la verdad, Mambo. Karen, sabes que yo nunca miento. El pollito con patatas, juro que estoy diciendo la verdad y nada más que la verdad. Se lo ha comido mi mejor amiguita, la Jaya, la perrita más bonita del mundo.